أمان المرء في صحب كرام يرى في قربهم عون الرفيق يؤوب لهم إذا جدت خطوب ويلقاهم على شط المضيق صديق المرء نصف أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله وإليك يرجع الأمر كله علانيته وسره فأهل أنت أن تعبد وأهل أنت أن تشكر وأهل أنت أن تحمد إنك على كل شيء قدير وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وإمامنا محمدا رسول الله ونبي الله وتقي الله وخيرة خلق الله أتم الصلاة على الحبيب محمد فقبولها حتما ودون تردد أعمالنا بين القبول وردها إلا الصلاة على الحبيب محمد قد لامني فيه الجهول ولو درى خلقه لكان لي مساعدي أما بعد عباد الله موضوعي معكم اليوم موضوع مهم ألا وهو الدنيا ما هي حقيقة الدنيا وسيمتثل حديثي في نقطتين مهمتين الأولى ما هي حقيقة الدنيا
الثانية دور المسلم في الحياة الدنيا. أمي الله سبحانه وتعالى تنبل جلد مكان علي الله سبحانه وتعالى مني بركة نبل جلد مكان علي الله سبحانه وتعالى مني دمت بل جلد مني علي الله سبحانه وتعالى من فنبلي أمي الشرك أفضل ملكيكتي نال الله سبحانه وتعالى عز وجل بتفهمي أبتولي ما نفجينا بتفهمي أبتولي ما نفع الجمع جودو بتفهمي أبتولي ما تورجينا عن الجمع جودو وبتفهمتي نال الله سبحانه وتعالى عز وجل. والله الله سبحانه وتعالى لك كمبلين Allah subhanahu wa ta'ala ni adamadi da kabo desela kana ni sekono katlaga ti dese fem bele jeli Allah subhanahu wa ta'ala ni tay bani mu anini mamutun nu kam o kama rako وما قدر الله حق قدره ودفع الله سبحانه وتعالى كويا وما على دون سي على دون دان بني وكفى من شريعة محمد صلى الله عليه وسلم الله سبحانه وتعالى جينيدو الله سبحانه وتعالى جنيمندو أي الله سبحانه وتعالى بتو نما دام بلجينا صلى الله عليه وسلم أتم الصلاة على الحبيب محمد فقبولها حتما ودون تردد سلمي نباك على كلمة صلى الله عليه وسلم. الله سبحانه وتعالى أن يمريم باكي وسلمي منني بدوني ما مياكي كنا جيرني سكفوتو لبدو أي بل دومي لأم باكي على ويلي نباكي نبو على ويلي جابي جونا ala weli mi ni asabat da bala kira ke sallallahu alaihi wasallam ni ango ande na jabi juna wodi anga soli ala kira sallallahu alaihi wasallam anga do damne ani do la bana badimu mamnu ta'ala kira do sallallahu alaihi wasallam ulubi an jalaki ala kira kanna nuye ala kira do sallallahu alaihi wasallam unafar an ala kira sallallahu alaihi wasallam badu wakofe wala dami ni abi amul bi wala dan badu wala da jumebi woni jemi ni on fla kono nyina may mi ni on fla kono amina wala ne kla kata klaro mafla afole ni ma hi haqiqatu dunya jemi na ba kono jere fe jumebi nyina may mi na ba kono nyina may fe jumebi akuma singa fulana nyinyi dawrul muslim islami o kana ke tuli jin kono bari mami bi baraka sallallahu alaihi wasallam mami do ya al-islami yali eni adamadi to ka baraka ke kili wa jin kono wa bari femi wala nasi da fulai jere mu bari je hakikai mu yin me hakikai mu الله سبحانه وتعالى جامعني عز وجل أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الله سبحانه وتعالى قل اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما. الله سبحانه وتعالى عز وجل ينغلني نقول جير مؤمن جير ما يموني الله سبحانه وتعالى أبلغ نزيمي آية كلمة كفرهم يبدو أبو اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب نما من باكونو أنا دوغو دورتي هناك كل بدو لعب ولا حول كل
ani yerenyani wa tafakhur bainakum ani adama dunga wasu nyona ina fa on bele de nyeri ala tugo bina bale adama dunga wasu nyona ni benfe adama dunga wasu nyona ni kancan adama dunga wasu nyona sorab bele dina wa tafakhur bainakum fil amwali wal auladi ani ka chaye nyona ko ke adama dunga nyona che da ba fa man na fulo ka che tay e ba fi de ka jele tay adama dunga chaye nyona ke je kono kuni nyinama ni au ba kuno wallahu subhanahu wa ta'ala fa on sura wa kuno abu alhaqum takathur hatta zurtumul maqabir fimi chaay ngonay nganda fuluka cheytay ni joraka ko etay ni dombe ka tebeka gasige ni mene ko tife ko de adama de shogala wantara to la ka ta de ka ko bali wa takathur bainakum fil amwali wal auladi kunyina mai misale ni ana famu tuni abinan dalen da ko shi aunye ngalon dalen ni abin yana mai reality jira hakki mabala jirina muke masali laifi ba mina ko sanjimba mi nanana sanjimba a'jabal kufara nabatuhu sanjimba nani minge afalefe ay senekelo nyani senekelo kusujara kafoni falfe ni flani amba jigen ni mina de human tinama ni mina fancy ni ma tinama ina fo wati mini on fla ko bali samiya damnena sandana falfon falina fa ambele dini dingene fa ambele dini falfe ni mai Allah subhanahu wa ta'ala ko nyina mai misale ni di samiya ko timu Allah subhanahu wa ta'ala azza wa jalla an rani samiya bado halama me ngai fam bela jili jele maka bela jili ke bingene thumma yahiju fatarahu musfarra bingene kofe ani falfe nu nyene kofe ani falfe nu dene kofe wo ale alam na tlaka bela jili ko la ka ke fen jeli ka ke fe ni obina fa bala dumni thumma yakunu hutuma abela jili ni tlaka ke binyanga nyanga ni binjalai kaki na fa kuti fi bari ada madin bela jini kana joga kashi aye na bari ni dalen ko re ni nyina me ni aw ba ko no aw mutingo Allah subhanahu wa ta'ala ko hal ata ala al insani hinun min al dahr lam yakun shay'an madhkura ko dono tamina ada madin kuti mai mammi na ko ko ni mami sigira kofe do ni sankeme hali sambishiki mashiti au jele mami mumbe ko wati ayi Allah subhanahu wa ta'ala filakana ni aunye ka ko dimseni yakono kana funangani yakono kana turako shi yakono kana chora yakono o nyina me filaka bantu ko minde ni mami afa mo ko samiyati me kalu damado fe kene bela dilemi yelema fali fe bela dilemi tilaka tunuka ke na wati Allah subhanahu wa ta'ala ko ardo era ka mina me fana biti badu abiba na Allah subhanahu wa ta'ala ka je badu thumma yahitu fatarahu musfarra thumma yakunu hutama Allah subhanahu wa ta'ala yana me ay andali ko shawni juga ni anya ba fa badu wa hakima baladin dalifo nimma fi man qasa ma lam yarahu bima ra'a arahu ma yadnu lihi ma na'a femi ni mai ni asuma femi ni dilla ko yi abi afam yasu ya adama di hadilla ko sebe Allah subhanahu wa ta'ala azza wa jal ay nyirme dalil ko shi aw yeta ka jina aw na ko kun nyirme wati mi ni wati fitinido wati mi na wati macha Allah subhanahu wa ta'ala azza wa jal kalla bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya والآخرة خير وأبقى نينما مي أو بك سماتي قوتي كندلا كسم كسبه ولين ومي على مدوغ الحلال الذي بديو على مدين كاليتين بلجيل بدو بديو أكرمه باكونو نفلتيو باكونو فانتاو باكونو ما شبيتي كوني ما مي ناشوغالين تبي تشيكوي كان ينكبو الجامع في بلجيل بديو Allah sallallahu alaihi wasallam alimi an bela jinin kutiye yali an fila tugu min nyina me ko yali ala ga tugu te sallallahu alaihi wasallam an bela jinin malugo ayi
ala kira ka ñiname bele jilin ke Allah subhanahu wa ta'ala batullah azza wa jal ala kira ka ñiname bele jilin ke ala jeni nina sahaba radhiyallahu anhu ala kira sallallahu alaihi wasallam asra ala kira dalilu debe sambe awile minge debe no wara ala kira kala sallallahu alaihi wasallam o kireli minge sahaba ke ko ma abdullah ko ma ko ala kira sallallahu alaihi wasallam anta alla je ka lando nyini mi ma to ni billahi asanfa wa laka sallallahu alaihi wasallam mali wal dunya mune bene ni aw ka jini nyomo che o ko mi ni mo fuiti aw ka jini ko ne fela ko ale alakira misalati dore ko ayi illa ka rakibin istadalla tahta shajaratin ina ho wa shigelo do tama kele do mani na jigina ki lafiya go suma do koro jirshi do suma koro allafiya wani wati mi abina wuli ka taka tamana abina wuli ka taka tala bali wa an bala jile mi tedi me ko ka ba bali an bala jile mi to ma kono na an bala jile mi ka se ko bali an bala jile mi ka je gele ko no ni adama de ni famu bali adama de ka ga do ma ko feli bi an bulu fe mi ni ma taso bali ati ma bulu don ba do ko ale ko go yala ko sube ko femi be nanti soro bana ma dongo de ni mbadi ma shite ko ala ni nyama ta fane ni mami ma ayi halni ala al baladi mami ma on ga sirika allati yali o tigla mo wonna ko tudi ko ko mi yali o femi ni na bal ko wasa mawa ayi abina bal ko ko mawa ayi abina bal ko bana mawa ayi atu bal ko nyama fu ma mali lana malika la do ko jey fen ni ab adama di mala sambade don ba do ko ako an nafs tabki ala dunya wa qad alimat anna salamata fiha tarku ma fiha la dar lil mar'i ba'da al maut yaskunuha illa allati kana qabla al maut yabniha fa in banaha bi khairin taba maskinuhu wa in banaha bi sharrin khaba baniha ayna al muluk allati kanat musaltanatan حتى سقاها بكأس الموت ساقيها أموالنا لذوي الميراث نجمعها وطولنا لخراب الدهر نبنيها أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد عباد الله، إن حقيقة الدنيا قد بينها الله عز وجل لنا في آية كريمة فقال: إنما الحياة الدنيا لعب ولهو ولدار الآخرة لهي الحيوان. أما الله سبحانه وتعالى تلو تصلي على النبي صلى الله عليه وسلم وكيف بدو نينما جيمي أن نينما كبار سمي الله سبحانه وتعالى أبل جل جاءوني آية كلكم الله سبحانه وتعالى كو جينما ميني أو باكونو ودورته لغة أن يرنياني ولا دار الآخرة فيمي القيامة ينمي لهي الحيوان ودي ينمي مين أبي دومي مين أقوى تتكفي مدين وكما دنبالكو والنفس تبكي على الدنيا وقد علمت أن السلامة فيها ترك ما فيها وأنا مديني كشجين بفي أنا مديني كشجين بفي أنا مديني بجين كنو كاسر أنا مديني بعدون doni danganyala ko hera bi mina ode adama de kan min men toy yani jenta toy badu adama de hakima kan la don adama de kan je toy yani jenta bari lambadu wala dar lil mar'i ba'da al maut yaskunuha sukuiti adama de bulu ibita loji sumi kono se ko fe funa kala sumi ni kumi ka joka ko se ni badu adama de ka kaburu edi balla be jien ko badi edi be kabu ke suyi nabi ke da musuyi edi ba ke suyi nabi ke nyanga to suyi suti adama ni yi bi loji suyi kono se ko be
funa kɛra so min n'i y'o jɔ ka kɔn i ka saya ɲɛbali adamaden kan ka sigi ka taa si ayna al-muluku allati kanat musaltanatan masakɛ minnu bɛ yen n'u tora i fan bɛɛ lajɛlen minɛ ni adamadenw kabara u ka nafolo n'u ka fanga n'u ka sengolo la yali a masakɛw bɛ ɲininkaliw Turki jamana min ni a fɔ a ma ko Turki masakɛ min bɛ yen ni o de ye Erdogan ye ka kɔn a ka nani ye masakɛ tɔw tɛmɛna u fɛ yen u ka dansago bonya kojugu u ko misiri min n'a bɛ wele k'a mankan bɛ adamadenw tɔɔrɔ o k'o bɔ a la ko sumani min n'a bɛ su k'a bɛ kɛ waati min tilema waati don baara kɛ waati don maaw tɛ lafiya ka sumani waati yɛlɛma waati min n'o ka di u ye hijabu min ni muso b'a don ni o de n'a dɔn bɛ an fɛ yen ko bonosi n'a donni ye wajibi ye musoman ko muso bɛɛ lajɛlen k'o bɔ a kan na ala ka to foyi tɛ yen n'a ma min na mulubali wa ala ko ta tɛ yen fiyewu waati min ni saya nana ka na se a ma u ko ko a ye diɲɛ dɔkitɛribaw wele dɔkitɛri ba kelen maa minnu nana ka n'a consulter k'a lajɛ min b'a la bali a ko wa tini wa zayitun ni o de ye jiri min bɛ yen n'a ko fɔra kuranɛ kɔnɔ ko ka nin bɛɛ lajɛlen effacer ka bɔ yen ko nin bɛɛ lajɛlen naganagakanw de ye ko ale min ni dɔ wɛrɛ t'a kɔnɔ zayitun ni zayitun na kɔ ni o de ye olive ani toro ye ko ka nin bɛɛ lajɛlen bɔ gafe kɔnɔ bali a ye nin yɛlɛma kuma fɔ waati min Allah subhanahu wa ta'ala nana ka na farigan bila a la a ye dɔkitɛri ba kelen de bɔ diɲɛ kɔnɔ minnu taara ka taa filɛ bali o n'a ta bɛɛ lajɛlen olu ma se ka don ani saya cɛ bali olu ma se ka don ani halaki cɛ bali min yɛrɛ o kabako ye a ye kuma fɔ ka sa waati min bana min n'o y'a fa Allah subhanahu wa ta'ala tilala ka recherche kɔnɔna a nana sabati k'a fɔ ko fura ba dɔ ye zayitun ye ni o de ye olive tulu ye ale ye fɛn min ɲakari labɔ k'a yɛrɛ ɲakari labɔ fɛn min na bana min n'o y'a fa Allah subhanahu wa ta'ala tilala k'a ka bana fura kɛ o de ye a salen kɔfɛ bali an fɛ ka min fɔ hali bi a masakɛ jugu minnu bɛ diɲɛ kɔnɔ u k'a dɔn k'a fɔ ko ɲɛnamɛ ye bali k'u tɛ se k'a ban ayi maa si tɛ yen ko e si wali maa si tɛ yen ko e bɛ se ka ɲɛnamɛ ye waati kɛ k'a ban ayi adamaden kan ka taa si na bali a ye olu ko leti kɛ na tun sɔn tɛnɛ tɛn masakɛ ninnu ye tɔgɔ sɔrɔ ka fanga sɔrɔ waritigi ninnu ye sekola bɛɛ lajɛlen kɛ u bɛ min amwaluna liwabinira linashmaruha nafolo min ni anw bɛ k'a kafo an bɛ k'a kafo an tiɲɛtabaw de bali maa si tɛ nafolo kafo k'i bɛ taa n'a ye bolo ayi bɛɛ lajɛlen bɛ k'a kafo jɔn de ye amwaluna liwabinira linashmaruha wa turuna likharabi tahrina minha jɔnmafɛn min n'anw bɛ k'a kɛ bali an bɛ k'a bɛɛ lajɛlen jɔ nka a bɛɛ lajɛlen bɛ ka jigi kɔnɔ a bɛɛ lajɛlen bɛ ka halaki kɔnɔ i n'a fɔ adamaden bɛɛ lajɛlen bɛ k'a kɔnɔ cogoya min na bali o ma na Allah subhanahu wa ta'ala fɛ azza wa jal ala ka faamuyali tigɛ na aw bɛɛ lajɛlen ma bali an ka kun filanan ye min ye ni o de ye barul muslimi fi hadhihi hayati dunya adamaden i kelen kɔfɛ ka diɲɛ hakika dɔn adamaden kelen kɔfɛ ka aya ninnu faamu k'a dɔn diɲɛ min ye hakika min ye k'a dɔn ko so tɛ so min ni adamaden bɛna basigi a kɔnɔ so tɛ so min ni adamaden ni i bɛna dumi a kɔnɔ yali adamaden kan ka i ka baara kan ka kɛ fɛn jumɛn de a kɔnɔ bali hakilima bɛɛ lajɛlen ka baara kan ka kɛ min ye o de Allah subhanahu wa ta'ala ye bila min na bali k'o kɛ Allah subhanahu wa ta'ala y'o diya adamaden ye wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ma adamaden ni jinɛ da foyi kama funa kɛra ka di Allah subhanahu wa ta'ala bato azza wa jal adamaden ka laɲini kan ka kɛ min ye diɲɛ kɔnɔ diɲɛ donnen kɔfɛ o de Allah subhanahu wa ta'ala batoli azza wa jal bali wa batoli min bɛ yen n'o ka di Allah subhanahu wa ta'ala ka tɛmɛ a bɛɛ lajɛlen kan o de ye farida minnu bɛ yen ni ala y'o farida adamaden kan a ka kan i hakili to o de la ka tɛmɛ bato bɛɛ lajɛlen kan k'a ban bali k'a daminɛ ala kelebantiya la kana se seli ma kana se su ma kana se jaga ma kana se fɛn o fɛn bɛ yen ala y'o kɛ farida ye adamaden kan adamaden kan ka i ka baara kɛ o de ye diɲɛ kɔnɔ adamaden kan k'i ka waati tila bɛɛ di o de ma diɲɛ kɔnɔ bali adamaden kan ka o de kɛ i ka laɲiniba ye diɲɛ kɔnɔ adamaden kan o de kɛ fɛn min n'i bɛ k'a gɛn a ka di i ye ka ku ala bali
farko ni ngore badu akaka fe mun bin ni suno na ka ruwa adama ne ka ke adama ne ki ji da ki ga wati fanca ma ko badu wallahi la ilaha illa hu ni ma ni ya tabbatu programme ni ma ni asbatu batuma ni ma ni ko ka kan lamini wati ina ke ibulu shirki da rufe na fe mi do ti sala badu wati ina ke ibulu shiu fi mi ka wati ce so sanfe adan sa ko tukolo o wati ina ke ibulu shiu badu nin awgala tun kan sa ne tabbatu ma mi ni al fajr sini awati al fajr na plus sini mani bin abi wala hasili mani bin abi sini fana sili aban na flasili abi lansara sili kan na flasili kan ko anyi mambi fitri sali ko tugela mambi sabu sali ko tugela mambi ala kusmake ni ode azharu sabah wal masa ala kusmake ke sababa al mi ke wala fe ala kare mi ke sallallahu alaihi wasallam ode kudu ni mambi na ni me kere ni badu wati na ko tigla ma ko fiu ka fi bi da fe ni ka sante badu madika na defa mu je kono ga do femu bi na la sallallahu alaihi wasallam ayi akalu alake akemi ni ala madi jore tika foke ina fega femi no haramel no bali wati beleji ni ala madi la no no abi ala madi la fega femi na mai bali ko kama la mono ko ala madi ka rasula tadi ide mafiyo kada wati la mono di ide mafiyo kuni yo dama ni ma prodo ni mana abi tuma ka halla ma ci bani kan sabana mi ni alama ni ka ro ke ji ko ko fe odi adamul ihtirar bi dunya adama de ji gida kana sona malasan ji shi bani ji la furu ani ji joro ani ji na ko fe adama de kana sona malasan ay shi bani Allah subhanahu wa ta'ala azza wa jalla ولا تغرنكم الحياة الدنيا أو كنصم فيو جيني نمك أو ملسا لكورم من مدين فيو نمبارك نمبارك جينتو نفل مني أو بانيني غسر مني نام بانيني جور مني أو بانيني دين مني أو بانيني مدين والله الذي لا إله إلا هو نامك على كل مدين نفوفوتي أفل من مدين أي الله سبحانه وتعالى يا أيها الذين آمنوا إنما أموالكم وأولادكم فتنة دين من بين على البردي أوما نقول من على البردي أوما دورة تقوي لا جربينو كان مدين لك نما ميادو على البرد دفع نما ميادو إسلامي دفع نما ميادو واتي دو إسلامي دفع نما ميادو نفردو الدفع نما ميادو بلا أبارلا نما ميادو إكترسيكي كاكورونا دو إسلامي أبارلا utigila mo ko shiro jena aljama jolo bani nimma min tabadduna utigila mo ma botini jena an aljama jolo bani ya rabbi alaka dana au bela jini shikoma man Allah subhanahu wa ta'ala fe angal ladini ba angal ladini ho ya rabbi alako ke alaji yasurani Allah subhanahu wa ta'ala ko ke ani Allah subhanahu wa ta'ala ko kama bali ala bani da ko yimi ni odi batui ya rabbi alaka no gani au bela jini akele ko fe femi amini ya rabbi alaka min ambalakini ya rabbi baranuma Allah subhanahu wa ta'ala ka ko ambalakini ko baraju Allah subhanahu wa ta'ala ka ambalakini kishika bo atto sala Allah subhanahu wa ta'ala ka ambalakini kishika bo atorma man Allah subhanahu wa ta'ala azza wa jalla juguti awnani an laka barajute juguti awnani an laka jumu kelote ya rabbi alaka kishika bo an laka jumu torma Allah subhanahu wa ta'ala ko kama من الله سبحانه وتعالى بسلامي نبا كل يا ربي على كدمه يا ربي على كدمه دمه يا ربي على كافر نكشي يا ربي على كافر نكشي قال الله سبحانه وتعالى عز وجل على رسول الله عليه وسلم أترك صحابه تسرى جلنك يا ربي على كمن أو بلدين لا أسرى جلنك يا ربي على كان سبتي أكا على كان تومي أكا فوق سياسي أم بلدين على الله سبحانه وتعالى بينكما من الله سبحانه وتعالى على كان جمنا بسي على كان جمنا حديثي ما نامي أبي جمنا كنو يا ربي على كان حديثي جمنا كنو يا ربي على كان بسي جمنا كنو ما من بك أولي بك على كان بسي يا ربي على كان دمي يا ربي على كان بسي كشيكا ما من ده جمنا كنو يا ربي على كان دمي ما من ده يركوي يا ربي على كان تنداك بدريمي ni abi anina au ni jawla bela jiliko ala Allah subhanahu wa ta'ala ko ko
فما جوب من أنكم نبجم أما الله سبحانه وتعالى تاجب مين على بعضهم كي جمنا يا ربي على تاجبنا على الله سبحانه وتعالى كما عز وجل قال الله سبحانه وتعالى عز وجل جمنا كل دين فنبي يا ربي على تفسير أمبلك لما على تحديث أمبلك لما في الله سبحانه وتعالى بتقول يا ربي على كل أمبلك لي من الله سبحانه وتعالى عز وجل بنا باتوم من ما يا ربي على ربنا يا ربي على ربنا كفروا الله سبحانه وتعالى تحيي أمتا دولا الله سبحانه وتعالى كي يفع أمتا دولا الله سبحانه وتعالى ممتو الله سبحانه وتعالى بلوك لك على كرمانتوي صلى الله عليه وسلم قال الله سبحانه وتعالى أنا أنفنا يتعتبر على الله سبحانه وتعالى ويكرم ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تجعلنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم عمنا في أوطاننا اللهم عمنا في أوطاننا اللهم عمنا في أوطاننا اللهم احفظ بلادنا اللهم احفظ بلادنا وبلاد جميع المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم عمنا في أوطاننا اللهم عمنا في أوطاننا اللهم عمنا في أوطاننا برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم ارزقنا الغيث اللهم ارزقنا الغيث برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين قم إلى صلاتكم يرحمكم الله. الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله وإليك يرجع الأمر كله علانيته وسره فأهل أنت أن تعبد وأهل أنت أن تشكر وأهل أنت أن تحمد إنك على كل شيء قدير وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له
وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وإمامنا محمدا رسول الله ونبي الله وتقي الله وخيرة خلق الله. أتم الصلاة على الحبيب محمد فقبولها حتما ودون تردد. أعمالنا بين القبول وردها إلا الصلاة على الحبيب محمد. قد لامني فيه الجهول ولو درى خلقه لكان لي مساعدي. أما بعد عباد الله، موضوعي معكم اليوم موضوع مهم، ألا وهو الدنيا. ما هي حقيقة الدنيا؟ وسينتظم حديثي في نقطتين مهمتين. الأولى ما هي حقيقة الدنيا، الثانية دور المسلم في الحياة الدنيا. أمي الله سبحانه وتعالى تنبل إليك مكان علي الله سبحانه وتعالى مني بركة نبل إليك مكان علي الله سبحانه وتعالى مني دمت بل إليك مني علي الله سبحانه وتعالى من في مبلغ. أمي الشرك أفضل ملكيكتي نال الله سبحانه وتعالى عز وجل بتفهمي أبتولي ما نفجينا بتفهمي أبتولي ما نفع الجامع جودو بتفهمي أبتولي ما تورجينا عن الجامع جودو وبتفهمتي نال الله سبحانه وتعالى عز وجل. والله الله سبحانه وتعالى نكمل على الله سبحانه وتعالى ni adamadi da kabo desela kana ni sikono katlagati dese fem bele jeli Allah subhanahu wa ta'ala ni taybani anini mamutun nukakan kama arabu wama qadarullah haqqa qadrihi wadafa Allah subhanahu wa ta'ala kuya uma ala don ase ala don dana mali وكفى الشريعة محمد صلى الله عليه وسلم. الله سبحانه وتعالى جنيدو الله سبحانه وتعالى جنيمندو أي الله سبحانه وتعالى بتو نمان دام بلدنا صلى الله عليه وسلم. أتم الصلاة على الحبيب محمد فقبولها حتما ودون تردد. سلمي نباك على كلام صلى الله عليه وسلم. الله سبحانه وتعالى أن يمري بكاك وسلمي منني بدوني ما يأتي كنا جيرني سكفوت لبدو أي بل تومي لأم باك على ويلي نباك نبو على ويلي كجابي جونا على ويلي مي أصبت نبالا كلا صلى الله عليه وسلم ni ango ambe ngajabi juna ودي أن الصلي على كلام صلى الله عليه وسلم أن الدول دمنا أن الدول لبنا بدين ما من تعالى كلام صلى الله عليه وسلم نبي أن جلك على كلام كنا نوي على كلام صلى الله عليه وسلم ونفر عمرك على كلام صلى الله عليه وسلم بدو وقفه ولا دمي من أبي أمر بي ولا دم بدو wala jumeni woni jemi ni on fla kono ñina may mi ni on fla kono amina wala lay klakata klaro mafla afole ni ma hi haqiqatu dunya jemi na ba kono jere fe jumeni ñina may mi na ba kono ñina may fe jumeni akuma singa fla na ni dawrul muslim islami وكان كتولي جين كونو بدي
ما من كبارك صلى الله عليه وسلم ما من دوية الإسلامي يلي إني على مدين توك بلوك عنك كلي وجيه كل ومدين فمي ولا نسي دفولي جيه رمي بدين جيه حقيقة موي ينمي حقيقة موي الله سبحانه وتعالى جابي أمي عز وجل أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الله سبحانه وتعالى قول اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما الله سبحانه وتعالى عز وجل ينغلني نقول جير مني جير ما يموني الله سبحانه وتعالى أبلغ رزمي آية كلمة كفرهم يبدو أبو اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ينما يمينا باكونا أنا دوكو دورتي فناك ركولني بدو لعب ولهو كلني أني يرنياني وتفاخر بينكم أني أدم أدونك وسنونا إنا فهم بلدين يبي على جوب من بدو أدم أدونك وسنونا نبنفه أدم أدونك وسنونا دينكجان أدم أدونك وسنونا سرب بلدنا وتكاثر بينكم في الأموال والأولاد أنك جاي جمنا كوكي أدم أدونك جمنا لما فمن فلوك جيتي لما في ديك جلتي أدم أدونك جاي جمنا كي كنو كوني ينمي أو باكنو والله سبحانه وتعالى أفهم يسور ورقنو أبو ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر فمي جاهل غني نن فلوك جيتي نجورك بوغيتي ندومك تبعيك غسكي من فرتيفه كوني أدم أدين شغل وانتر طولك تاك بكبركم بلي وتكاثر بينكم في الأموال والأولاد ونجنا ما يمسالي نيني أنا فامتوني أبينا دليل وشي أوني نقولون دليل مي ني أبينا ما رياليتي جل حق ما بلجينا وكمثل غيث فابنا فوكو سنجيبا مينا ننا سنجيبا أعجب الكفار نباته سنجيبا نمي ميكي أفلفي أي سنكلو نياني سنكلو بسجرا kafoni falifin ni filani an b'a jigiya ni mina den ɲuman di an ma ni mina fɛnsen ɲuman di anw ma i n'a fɔ waati min ni anw fila kɔnɔ baliw samiyɛ daminɛna san nana falifɛnw falenna fan bɛɛ lajɛlen binkɛnɛ fan bɛɛ lajɛlen falifɛn ɲuman ye Allah subhanahu wa ta'ala ko ɲɛnɛmaya misaliya nin bɛ yen samiyɛ tun tɛ yen o Allah subhanahu wa ta'ala azza wa jalla أنا نسميه بدو حلال مي نعيف عن بلد ليه لما كان بلد ليه بيني ثم يهيج فتراه مصفرا بيني كوفي أنا فلفين نون ينين كوفي أنا فلفين نون ينين كوفي وعلى على نتلاك بلد ليه ولا كافين جاني كافين فيني ني وبنا فبلد دوني ثم يكون حطوما أبلد ليه نتلاك بيني أنا بينجلاي kaki na fakulti si badimu ada madin beladine kana joga kasini aye na badimu ni dale kore nini nyame nini aw ba ko no aw mutingo Allah subhanahu wa ta'ala ko hal ata ala al insani hinun min al dahr lam yakun shay'an madhkura ko dono tamina ada madinka ada madin ko timai mami na ko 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 ka ni mami sigira ko be do ni sankeme hali san bishigi ma shiti an jele mami mun be ko wati ayi Allah subhanahu wa ta'ala fila kana ni awni ka bo dimseniya kono kana funanganiya kono kana turaboshiya kono kana choraga kono o nyina me fila ka bantu minde ni mami ya famu ko samiyati me kalu damado fe kene bela jilimi yelema fali fe bela jilimi tilaka tunu ka ke na fati Allah subhanahu wa ta'ala ko ardo era ka nyina me fana biti badu abiba na Allah subhanahu wa ta'ala ka jembadu ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما الله سبحانه وتعالى ينميا أي الدليل بشأني تغني أن يربع فهم بدو
وحكم بلد النفو نما في من قاس ما لم يره بما رأى أراه ما يدنو ليه ما نعى فمن نماي نياسما فمن يدل له أبي أفهم يسرنا أنا مدي حد الله سبحانه الله سبحانه وتعالى عز وجل أي نلما يدلين بشي أو يتا كاجنا أو نكو كن نلما واتي ميني واتي فتنينو واتي مينا واتي مجان الله سبحانه وتعالى رب عز وجل كلا بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى نلما يميني أو بك أسمتي قواتي كن لك سنو قصبه ونين ومي أنا مدوم الحلال لبين بديم أنا مدين كالتين بلجين بدوم بديم أكرمه باكونو نفلتيو باكونو فانتان باكونو ما شيرتي فني ما مي ناشوغل انتبي تشيبوي كان ينكبو الجامع في بلجين بديم الله صلى الله عليه وسلم ألمي أم بلجين كتير يلي أم بلجين من الجنة يكون يلي على كرتبتي وصلى الله عليه وسلم أم بلجين مالوكو أي على كذا من بلجين كي الله سبحانه وتعالى بطل عز وجل على كذا من بلجين كي على جميعنا صحابة رضي الله عنهم على كذا صلى الله عليه وسلم أصل على كذا دليل تبع سامي أولي ميجي تبع نور ورا على كذا صلى الله عليه وسلم وكيلي ميجي صحابة كيف قام عبد الله قام كور قال صلى الله عليه وسلم أنت لجك لاندو نيني مي ما توني بالله في أسانفوا لكن صلى الله عليه وسلم مالي وللدنيا من بني ni auka jini nyomoche okore mi ni mu fuiti auka jini ko fela ko ala kira misalati dole ko ayi illa kirakibin istadalla tahta shajaratin ina ho wa shigelo do tama kelego mani na jigina ki lafiya go suma do koro jiri do suma koro allafiya wali wati mi abina wuli ka taka tamana abina wuli ka taka tala bali wa an balad limite ni me ko ka ba bali an balad limite ko ma ko na an balad limite ka sai ko bali an balad limite ka biye gele ko no ni adama de ni fama bali adama de ka na do ma ko feli bi an mulo femi ni ma taso bali ati ma bulu don ba do ko ale ko ko yara ko sube ko femi be nanti soro ba na do ngode ni bali ma shite ko ala ni na mel defale ni mami ma ayi halni ala albaladi mami ma an ga sika allati yali o tigla mo wadna ko tudi o ko mi yali o femi ni na bal ko wasa mawa ayi abina bal ko ko mawa ayi abina bal ko banawa ayi ati bal ko ni na me fu ma bali la na mali ka la ko jeen femi ni ala mali mala sambali don ba ko أقول النفس تبكي على الدنيا وقد علمت أن السلامة فيها ترك ما فيها لا دار للمرء بعد الموت يسكنها إلا التي كان قبل الموت يبنيها فإن بناها بخير طاب مسكنه وإن بناها بشر خاب بانيها أين الملوك التي كانت مسلطنة حتى سقاها بكأس الموت ساقيها أموالنا لذوي الميراث نجمعها وطولنا لخراب الدهر نبنيها أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد عباد الله، إن حقيقة الدنيا قد بينها الله عز وجل لنا في آية كريمة فقال: إنما الحياة الدنيا لعب ولهو ولدار الآخرة لهي الحيوان. أما الله سبحانه وتعالى تصلي على النبي صلى الله عليه وسلم وكفر بدو ينمت يميني أن ينمت كبر سميني الله سبحانه وتعالى أقبل جلي جاءوني آية كلمة
Allah subhanahu wa ta'ala ko jiye mai ni an ba ko no udorete loge ani yere nyani wala darul akhirati fimi alqiyaman yana mai lahiyal hayawan udi yana mai mi ni abi dumi mi ni akwati tige fi mbadi o kama don ba ko النفس تبكي على الدنيا وقد علمت أن السلامة فيها ترك ما فيها وأنا مديني كشجين مفه أنا مديني كشجين مفه أنا مديني بجين كنو كاسر أنا مديني بعدون دوني دعميلا وخير بمينا أودي أنا مديني كمين من توي يعني جين توي بدو أنا مديني حكيم كان دون أنا مديني كان جين توي يعني جين كبهيلا بدو ولا دار للمرء بعد الموت يسكنها سكويتي على مدين بلو إبتا لوجي سومي كونو سير كوفي فونا كرا سومي نيكومي كال جوكا كوسير يمدين على مدين كبرو إدي بالا بيجين كونو بدين إدي بكبرو كي سومي نالي كي دامو إدي بالا سومي نالي كي نياما تسوي سوتي على مدين يبي لوجي سومي كونو سير كوفي فونا كرا سومي نيو جوكا كونيكا سير يمدين هذا ما كان سيدا تاشي أين الملوك التي كانت مسيطرة مسكين من مي نو توري فبرك لمنه ني هذا ما يوم كبرة وكان نفول مكافأ من مكسمولا يلي أما سجوا بالمين بدون تركي جمرة ميني أفهم أقول تركي مسكين من ميني أولي أردوغاني كم أكان نني masakɛ tɔw tɛmɛna u fɛ yen u ka dansago bonya kojugu u ko misiri min n'a bɛ wele k'a mankan bɛ adamadenw tɔɔrɔ ko k'o bɔ a la ko sumali min n'a bɛ su k'a bɛ kɛ waati min tilema waati don baara kɛ waati don maaw tɛ lafiya ka sunkalo waati yɛlɛma waati min n'o ka di u ye hijabu min ni muso b'a don ni o de n'a dɔn bɛ an fɛ yen ko bolosi n'a donni ye wajibi musoman ko muso bɛɛ lajɛlen k'o bɔ a kan na ala ka taa foyi tɛ yen n'a ma min na minnu bali wa ala ko ta tɛ yen fiyewu waati min ni saya nana ka na se a ma u ko ko a ye diɲɛ dɔkitɛribaw wele dɔkitɛriba kelen maa minnu nana ka n'a kɔnsinte k'a lajɛ min b'a la bali a ko waati wa zeyitun ni o de jiri min bɛ yen n'a ko fɔra kuranɛ kɔnɔ ko ka nin bɛɛ lajɛlen efase ka bɔ yen ko nin bɛɛ lajɛlen nakanakaw de ye ko ale min ni dɔ wɛrɛ t'a kɔnɔ ziyitu ni zeyituna kɔ ni o de ye olivu ani toro ye ko ka nin bɛɛ lajɛlen bɔ gafe in kɔnɔ bali a ye nin yɛrɛmɛ kuma fɔ waati min Allah subhanahu wa ta'ala nana kana farigan bila a la a ye dɔkitɛri ba kelen de bɔ diɲɛ kɔnɔ minnu taara ka taa filɛ bali o n'a ta bɛɛ lajɛlen olu ma se ka don ani sɛyɛ cɛ bali olu ma se ka don ani halaki cɛ bali min yɛrɛ kabako ye a ye kuma in fɔ ka sa waati min bana min n'o y'a fa Allah subhanahu wa ta'ala tilala ka recherche kɔnɔna a nana sabati k'a fɔ ko furaba dɔ ye zeyitun ye ni o de ye olive tulu ye ale ye fɛn min ɲakari labɔ k'a yɛrɛ ɲakari labɔ fɛn min na bana min n'o y'a fa Allah subhanahu wa ta'ala tilala k'a ka bana furakɛ o de ye a salen kɔfɛ bali an fɛ ka min fɔ hali bi a masakɛ jugu minnu bɛ diɲɛ kɔnɔ u k'a dɔn k'a fɔ ko ɲɛnamɛ ye bali k'u bɛ se k'a ban ayi maa si tɛ yen ko e si wali maa si tɛ yen ko e bɛ se ka ɲɛnamɛ waati kɛ k'a ban ayi adamaden kan ka taa si na bali wa ayi ka olu kɔlɔlɔ t'i kɛ na tɛ sɔrɔ tɛnɛ tɛn masakɛ minnu ye tɔgɔ sɔrɔ ka fanga sɔrɔ waritigi minnu ye sekola bɛɛ lajɛlen kɛ u bɛ min amwaluna lifabilmirasi nashba'uha nafolo min ye anw bɛ k'a kafo an bɛ k'a kafo an tiɲɛtabaaw de baliw maa si tɛ nafolo kafo k'i bɛ taa n'a ye bolo ayi bɛɛ lajɛlen bɛ k'a kafo jɔn de ye amwaluna lifabilmirasi nashba'uha wa turuna likharabi tahrina biniha jɔnmafɛn min n'anw bɛ k'a kɛ baliw an bɛ k'a bɛɛ lajɛlen jɔ nka bɛɛ lajɛlen bɛ ka jigin kɔnɔ a bɛɛ lajɛlen bɛ ka halaki kɔnɔ i n'a fɔ adamaden bɛɛ lajɛlen bɛ k'a kɔnɔ cogoya min na baliw ومن الله سبحانه وتعالى عز وجل لك فاميلنا أو بلد لما بدو أنا كون فلنا يميني ني ودي دور المسلم في هذه الحياة الدنيا أنا مني إكلم كفك جه حقيقة أنا مني إكلم كفك آية نوفانو
ka do ji ni hakika ni ka do ko sote sumi ni adamadi na baski akuno sote sumi ni adamadi ni ibina tumi akuno yani adamadi ka na ikal baraka na fe jumedi akuno badi hakiki mabbe jine ka baraka na je ni odi Allah subhanahu wa ta'ala ila ni nambadi ko ke Allah subhanahu wa ta'ala je adamadi wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ma adamadi jinna da kama kuna kada Allah subhanahu wa ta'ala bato azza wa jal adamadi kan da yi kama da ni je kono je dono ko fe odi Allah subhanahu wa ta'ala bato li azza wa jal badu wa bato min bi no kada Allah subhanahu wa ta'ala ka tami albalajika odi farda min bi ni alayu farda alamadika akakai habib to odila ka tami bato balajika ka bambadu kadam ni ala kilibanti yalla kana si selima kana si juma kana si jagama kana si fiumbi bi ala o ke farda adamadi nga iga barake o de je kono adamadi ka ni wati klan beti o de ma je kono badi adamadi ka nga o de ke igal la ni bay je kono adamadi ka o de ke femi ni ka ge akadi ka ku alamadi ni farda ni mo gore badi akaka femi bi ni suno na ka ruwa adamadi ka ke adamadi ki ji da ki ga wati fanca ma ko la bani wallahi la ilaha illa hu ni ma ni ya tabbatu programi ni ma ni asababu batuma ni ma ni bodo ka kala ni wati tina ke ibulu fi da do fela femi no ti sala bani wati tina ke ibulu fi femi ka wati je zo sanfe adan sa ko tukolo o wati tina ke ibulu fi bani len awgala ni kan sa ne tabbatu mami bi ni abi fajr sili awati abi fajr nafla sili mami bi abi wala hasili mami bi abi sili fana sili aban nafla sili abi nasra sili kan nafla sili ka ko anyi mami fajr sili ko tugela mami sa ko sili ko tugela mami ala kusmake ni ode azkaru sabah wal masa ala kusman bi ke sobama al mi ke wulafe ala kire mi ke sallallahu alaihi wasallam ode kudu ni mami na ni me kire ni maju wati ina ko tigila ma ko fiu ta fi binda do fena fena ni ka sante bali ana malika na do famu je ko no da do femu mi na la ka sallallahu alaihi wasallam ayi akalu agake akemi ni ana madi jore tiga foke ina fena fena no haramel ko bali wati bere ni ana madi la ko no abi ana madi la fena fena na mai bali ko kama la ko ana madi ka rasula tani ide masiyo kada wati lamulun di ide mafsiyo kuni yo dama ni ma bulu do mana abi tuguma ka hanna ma ji bani kan sabana mi ni alamadi ka ro ke ji ko ko fe odi adamul ihtirar bid dunya alamadi ji jida kana sona malasan ji shi bani ji na furu ani ji joro ani ji na ko fe alamadi kana sona malasan ay shi bani الله سبحانه وتعالى عز وجل ولا تغرنكم الحياة الدنيا أو كنص فيو جيجين منك أو ملسا القرآن في مدين فيو نبارك القرآن جيتو نفل مني أو بانيني غتسكر مني نام بانيني جورا مني أو بانيني دين مني أو بانيني مدين والله الذي لا إله إلا هو نامك على كل مدين نفوفيتي أفرقون مدين أي الله سبحانه وتعالى يا أيها الذين آمنوا إنما أموالكم وأولادكم فتنة بين على البلد أوما نقول من على البلد أوما دورة تقوي لا تلبيتو كان مدين لكن لما ميادو على البلد دفع لما ميادو إسلامي دفع لما ميادو واتي دو إسلامي دفع لما ميادو نفردو الدفع لما ميادو بلا أبارلا لما ميادو كتسكي كاكورو دو إسلامي أبارلا utigila mo kishira jena aljama jolo bani ni mami tamadunna utigila mo ma portini jena an aljama jolo bani ya rabbi ala kadina au bela jini kishikoma man Allah subhanahu wa ta'ala fe angal ladini ba angal ladini ho ya rabbi ala buke ala jiya surani Allah subhanahu wa ta'ala buke ami ala Allah subhanahu wa ta'ala buke kamabalu ala madin da kunyi ni odi batui ya rabbi ala ka no ganina au bela jini akelen ko fe mi amreni ya rabbi ala ka min ambelakini
ya rabbi barakuma Allah subhanahu wa ta'ala kan bayan belajar badu baraju Allah subhanahu wa ta'ala kan belajar kishika bo atau Allah subhanahu wa ta'ala kan belajar kishika bo atorama mana Allah subhanahu wa ta'ala azza wa jalla juguti awna ni an laka bara juguti awna ni an laka jumu kelote ya rabbi Allah kan kishika bo an laka jumu torama Allah subhanahu wa ta'ala yang kama mana Allah subhanahu wa ta'ala bersama na ba ko ya rabbi Allah ka deme ya rabbi Allah ka deme ya rabbi Allah ka kafiran nakashi ya rabbi Allah ka kafirun nakashi kana Allah subhanahu wa ta'ala azza wa jalla Allah sallallahu alaihi wasallam ataraka sahabatu sura jelinika ya rabbi Allah ka min aw baladin la usra jelika ya rabbi Allah kan sabati aka Allah kan tumi aka fuka ta sayasi am baladin Allah subhanahu wa ta'ala bi kama man Allah subhanahu wa ta'ala Allah kan jamana basigi Allah kan jamana hadisi manani ni abu jamana ko ya rabbi Allah ka hadisi na jamana ko ya rabbi Allah ka basigi na jamana ko man ni ka uli ka ke Allah ka basigi ke ya rabbi Allah ka deme ya rabbi Allah ka basigi ke chieka mami dai jamana ko ya rabbi Allah ko deme mami dai rabbi ya rabbi Allah ka tunda ko da dimi ni abi anina au ni jamana ko ko Allah subhanahu wa ta'ala ko ko nambadu fama junubu bi an ko nambadu amma Allah subhanahu wa ta'ala fe ta jugumi ni ali alaba ko kai jamana ma ya rabbi Allah ka ta yi ta jugula Allah subhanahu wa ta'ala ko ko azza wa jalla Allah subhanahu wa ta'ala ko azza wa jalla jamana ko do ko nabi ya rabbi Allah ka fasigi am bala jilima Allah ka hadisi di am bala jilima fi Allah subhanahu wa ta'ala ko ya rabbi Allah ko am bala jilima من الله سبحانه وتعالى في عز وجل بنا باكل ما ترى يا ربي على ربنا با يا ربي على ربنا كفروا الله سبحانه وتعالى حين أمت مولا الله سبحانه وتعالى يا فعمت مولا الله سبحانه وتعالى ممت الله سبحانه وتعالى بلغ لك على كرمتي صلى الله عليه وسلم الله سبحانه وتعالى هذا أنفنا يتعقب على الله سبحانه وتعالى وكما ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تجعلنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم عمنا في أوطاننا اللهم عمنا في أوطاننا اللهم عمنا في أوطاننا اللهم احفظ بلادنا اللهم احفظ بلادنا وبلاد جميع المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم عمنا في أوطاننا اللهم عمنا في أوطاننا اللهم عمنا في أوطاننا برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم ارزقنا الغيث اللهم ارزقنا الغيث برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين قم إلى صلاتكم يرحمكم الله.